Assalamualaikum. Halo kawan-kawan. Ini adalah konten saya gila. Saya orang gila. Ini yang pertama kali mukbang. Mukbang ecek-ecek aja. Tapi pasti Insya Allah yang akan datang akan lebih gila lagi daripada ini. Tapi pasti ini untuk sementara aja. Ini tangan kanan bukan tangan kiri. Saya mulai makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jeruk limau ini enak, kawan-kawan. Istilah orang banyak mukbang. Tapi ini untuk ecek-ecek aja untuk sementara. Nanti akan lebih gila lagi daripada ini. Ikut-ikut orang, kepingin juga ikut-ikut orang untuk hiburan, iseng-iseng. cocok kali kita cara makan. Nanti saya tunjukkan. Saya tunjukkan. Ingat kawan-kawan ya, ini tangan kanan bukan tangan kiri. Ini sambal pakai udang. Ini terasinya. Ini kerupuk. Ini sambal, ini terasi, Panas. dan ini kerupuk, Mandi ini sambal. ini sayur. Itu mie dari Thailand mahal. Ini bukan Indomie, ini mie dari Thailand. Pas kali itu. Ini mie campur, ada Thailand, ada Vietnam. Nah, Pedasnya terasa bro, terasa kali pedasnya bro. nah enak kan. Enak. Panas. Tinggal belok dan belon. Daun ubi sama daun kelor. Ya. Sudah ngomongin. Keras daunnya. Sambil ngomong. Ini makanan sehat. Ini makanan sehat. Ini sehat nih bro, makanan sehat nih guys. Sambalnya pun pas. Sambalnya kurang banyak. Pas kali rasanya guys. Tapi sayang sambalnya kurang banyak. Ya, pas dulu tadi juga. Dan saya hobi makan pedas. Dari kecil mau hobi makan pedas. Dari kecil. Jeruk limau. Nikmat kali guys.
Ini mie Thailand. Ini mie buatan Thailand nih guys. Tapi mereknya lupa. Dur galornya banyak kayu. Nikmat bro. Minum dulu kawan-kawan. Banyak orang paleh di sini kawan-kawan. Kita jangan paleh. Paleh itu bahasa Aceh. Nah, Artinya licik atau nakal. bulus. Bulus. Itu arti paleh. Tapi di Banda Aceh, paleh itu dari campur aduk dalam bahasa Indonesia. Jadi bahasa gaul orang Banda Aceh, paleh. Artinya curang. Itulah artinya tuh. Licik, nakal, bulus, Curang. curang. Kita jujur-jujur aja, bro. Jujur-jujur aja kawan-kawan. Masuk tahap kedua. Hah? Masuk tahap kedua Indomie. Apa? Mie yang bilang Indomie mie. Ini yang paling enak. Kerupuknya kurang pas. Tuh ada jeruk. Kalau nggak ada jeruk, waduh, malu aku.
Panas. Panas sekali. Kurang pas Indomie. Kamu masuk ke itu. Hah? Dan dalam bilangan yang kurang pas. Jangan ngomong dulu. Ngomong kau sendiri, jangan. Alhamdulillah. Kau bilang kurang pas intinya masuklah ke suara itu. Panas. Hampir kenyang. Jangan itu makan terus. Ini sok-sok memuntah aja lah. Mandi, kayak itu seleranya apa? Pas. Apa-apa kayak muntah, tapi yang kenapa ini? Ya kan dulu tuh biar selera orang makan biar tinggi powernya. Nah baru buat ini, tapi buat ininya habis atau gini. Guys, selesai. Nanti kita tunggu di babak selanjutnya. Nah kayak gitu nggak bisa buat, berarti nggak enak itu. Mana? Kebanyakan minum air. Bisa gitu. Tapi nggak enak masakannya. Baru ngomong kau guys, selesai. Buat tanda serunya. Selesai guys. Habis. Alhamdulillah. Mulut tolaknya dulu, mulut pun nggak boleh. Ada nasi-nasi cip. Terima kasih guys. Kawan-kawan, bro, semuanya. Terima kasih bro. Yang penting kita jangan balik. Udah habis kawan-kawan. Lain kali kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Yang penting jangan balik.